Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалдағы культура туразында ирткен чайаачы улуснаң тоғазыға улуғ-кічіг чыылысхан. Ӱр ниместе тоғынып пастаан наа турада мындағ чалахай иирлер пастағызына иртпинче. Республикадағы чайаачылар туразы пӱӱлгі иирні писательлер пірігізінің 70 чылына паза саблығ хакас писатель Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазына чарыдып иртірген. Писатель Сергей Майнагашев пеер пылтыр сыххан наа кибелістер чыындызынаң таныстырарға ӱнетін кил парған. Минің ирткен чылда сыххан полған кибелістер киндезі, олар сығарған полғаннар. И аны хоостыра пу тоғазығлар ам Индіркі Тӧӧде пол пардылар. И ниме, ӧӧн сағызы хайдағ, ну, чоохтап пирерге, минің пӧгінім хайдағ полған. Чоохтап пирерге, нимедір ол кибеліс, хайди аны сизінерге, хайди мин сизінчем ол киректі чізе, нименең ол палғалыстығ кибеліс узы, я, ниме, ну, вот хысхаҷахти, и кӧмес-кӧмес сарыннар хоостыра, ниме, сарыннам хайди сӧстер палғалыстығ кӧгнең чізе. Чыылығда чон алнында чоох тутхан тахпахчы паза Моисей Романович Баиновтың сыйына турысхан чайаачы ус Альбина Курбижекова. Ол залдағы чонны позының чалахай кӧңнінең саңай тибіредібіскен. Индіркі Тӧӧдегілерні ол позының чарыхха сыххан «Похта кіріс» алыптығ нымағынаң таныстырған. Аның хайди пазылғанын, ӧӧн сағызын чарыт пирген. Пірее кизектеріндегі матырларның ӧрініс-хомзынысты толдырған тахпахтарын чонға читірген. Чайаачы ус пір чапсых нимені таныхтаан. Пу нымахта Пубан Арығ алып хыс чуртас оңдайы хоостыра хозанға хобыл парча. Анаң хомзынып ырлапча. Аны сағамғы туста Хакасиядағы хай пірсі сарынҷылар «Хозанахтың ыры» тіп толдырчалар. Че сынында ол Пубан Арығның сарыны. Тоғазыға килген чонға чапсых айтыстың киречізі поларға ӱлӱс тӱскен. Саблығ тахпахчы Альбина Курбижекова орындағы чуртағҷы Раиса Мамышеванаң хада сӧс пыласханнар. Кӧгеріп турған кӧк тасхыл кӱмӱс пулутнаң ойниды. Иҷе палазы, кӧрбе хызы, кӧгін силерге сал пирер. Кӧк чазыда апсапчаң кӧк хустың табызы, кӧгліг даа чуғында кӧк салпарын, кӧгліг Мамышев хызының. Индіркі Тӧӧдегі улуғ частығ чуртағҷылар хаҷанох мындағ хынығ иирлер кӧрбеен полғаннар. Хакас тілінің ікі пасха диалектінең толдырылған тахпахтар кізілер чӱректерін тосхарған. Аймах пасха айтыстарда араласчатхан кізее пірдее сағыбаан туста постың узын сынап кӧрерге ӱлӱс тӱсті. Курбижекова улуғ тахпахчы, ниме, мин анаң теңнезерге хорыхтым, ну, кӧмезек сірендім ох. Хакасиядағы чайаачыларның тоғазығ иирі аалдағы улуғ-кічігнің сағызында ӱрге халар. Мындағ оңдайнаң хакас чонның пазылбин пӱткен чайаачы оңдайы ӧсчеткен тӧлге халып одырар. Арса, олғаннар даа хоос сӧстің кӱзін сизініп, андар тартыл сығарлар.